Om Ajnanatimidandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Militam Dhena Tasmai Shri Gurave Namah. So Srila Haridasa Thakur is the Namacharya, or the one that Sri Chaitanya Mahaprabhu designated as the example for everyone to follow for chanting Hare Krishna. でシリラ・ハリダース・タクルはそのチャンティングの生チャリア、いわゆるシュー・チャイタニ・マハプラブがその聖なるみんなを唱える例として位置づけたお方です。And this is unusual because Haridasa Thakur was born in a Mohammedan family. これは異例なことで、その理由はそのハリダース・タクルはモハンマドの家族家庭に生まれたからです。In many Hindu circles, there's an idea that it's important that one is born into a Brahmana family in order to be a leader in the Hindu society. でヒンドゥー教のその中ではブラマナとしてリーダーになるにはブラマナとして生まれなきゃいけない、そういう暗黙のルールみたいなのがあります。Of course, in any religious society, it's natural that those who are in the priestly order want to maintain their position of power. 今どんな宗教の社会においても、その僧侶の立場における人たちは、その自分の立場を保ちたいというそういう力を持って続けたいという気持ちがあるわけです。And one of the ways that one can do this is by saying that unless you're born in a certain family, then you cannot teach Krishna consciousness to others. その立場を保つ一つの方法がその家系に生まれてないものは、その布教をすることはできない、そういうふうに言う。Although there's a varnashrama system that is created by Krishna himself, クリシュナ自身が作られたバーナシュラマ制度っていうのはあるんですけれども、Krishna says in the Bhagavad Gita, Chaturvanya Maya Shishtam Gunakarma Vibhagasha, that the system of varnashrama is dependent on the qualities of the person who is practicing. そのバガバッドギータでクリシュナはそのバーナシュラマ制度っていうのはその守っている、それを従っている人の質によるとおっしゃっています。And of the person's activities. でその人の活動にもよると。He doesn't say that it's based on birth. それは誕生、どこで生まれたかには頼らない。For example, someone may be born in the family of a high court judge, but that doesn't mean that he or she will become a high court judge just because of being born in that family. 例えばその最高裁判所の家族に生まれたとしても、その子供がその裁判官になるとは限りません。One would of course have to go to law school. 法律の学校に通って become qualified. でその資格を得なきゃいけない。So someone may be born in a Brahmana family, but it doesn't mean that naturally they're a Brahmin. だからブラフマナの家系に生まれたとしても自然とブラフマナになるというそういうわけではあります。Of course, in a Brahmana family, you may go through the ritual and you can get a thread. ブラフマナの家族に生まれれば、そのいろいろ儀式を得て、その糸みたいのは得られるかもしれません。But of course, anybody can go get a thread. でも誰でもその糸をもらうことはできます。At Loi Bazaar, you can get a stack. Loi Bazaar in Vrindavan, the market. ヴィンダーバンのそのあるマーケットでは束になってその糸を買うことができるわけです。You can get yourself a nice thread. いい糸を誰でも手に入れることができるわけです。But it doesn't mean you're a Brahmin. でもそれをつけているからといってブラマナっていうわけではありません。 The Srimad Bhagavatam says, Hiratu Hunandra Pulinda Pulkasha Abhira Shumba Yavana Kasaraya Yene Chapapa Yarapashraya Shraya Shrudyanti Tasmai Prabhavishnave Namaha. That whatever family you're born into,
シューマドバガワタにはそのどんな家系に生まれたとしても And whether it be Kirato, Hunandra, Pulinda, he's naming, Shukadeva Goswami's naming many kinds of classes of people who are not in the Varnashrama system. でそこでシュカデヴゴスワミはそのラーシュラマ制度に入っていないいろんな家系というかねを名乗ってるわけです。He says, however, if such a person is engaged in devotional service, he can or she can become purified. でもどんな家系にそのバルナシャナ制度の外にある家系に生まれてもその人が純粋な献身奉仕をしていれば浄化されていく。Purified means that the prarabdha karma, the present karma of the body actually changes. で、その浄化されるっていうのはその現在持っているカルマが変わるということ。This is because of the power of Krishna and through his holy names. の理由はそのクリシュナとその聖なる皆の力によるものです。And through his devotees. そしてその献身者の力もある。Even now, some people claim that unless you are from a Brahmana family, you cannot give diksha, initiation to others. 今でもその中にはブラーマナの家族に生まれてない限りそのディクシャの入門を与えることはできないって言い張る人もいます。And especially at the time of Haridasa Thakura, this was a prevailing feeling. でその特にハリダスタクルがいた時代はそういう主張っていうのはすごい強くあったわけです。But Chaitanya Mahaprabhu gave him a very exalted title. でもそのチェイタニア・マハプルはハリダスタクルにすごいなんだろう。Because if so, 名ある名前を挙げたわけです。if someone is chanting Hare Krishna, that person is becoming purified or is already purified. なぜならハレクリシュナマントラを唱えているものはすでにもう完全に浄化されているか浄化されている途中であるか。This is mentioned by Devahuti in the Srimad Bhagavatam. でこれはバガワタムにデバフティによっても、言われています。Yanama deha shravananu kirtanad yat pravanad yat shravanad api kochit shradho pisadyo savanaya kalpate kutak punaste bhagavannu darshanat. Devahuti says that if somebody is engaged in the processes of hearing, chanting, surrendering to Krishna, that person is definitely purified. で、デバフティはその聞くこと、唱えること、主に身を委ねるというそういうプロセスに身を置いているものはもうすでに浄化されている。What to speak of if such a person is seeing Krishna face to face? 特にそのクリシュナを目の前にして見ている人はもう言うまでもない。And then Devahuti says, Aho batashva pachato gariyanya jiva grevartate namatubhyam te pusta pasteju huvu sasna arya brahmanatra nama grananti ete. And that is, oh, how wonderful it is that even if somebody is born in the family of dog eaters, そのデバフティはその犬を食べる家系に生まれている人でも Shwa pacha means a dog cooker, someone who cooks dogs. Means they're going to eat them. They're going to eat the dog. Such a person, if they say Hare Krishna, see if you can say Hare Krishna. Yeah, he says, even if they say it just one time, and just with the tip of their tongue, you should understand that that person has already performed Vedic sacrifices. He or she has already gone to all the holy places, studied the Vedas, and such a person is qualified to perform Vedic sacrifice. Of course, it depends on the quality of the
utterance of the, or saying Hare Krishna. もちろんそのね、唱えるという行為の質にもよります。 But this is proof that the prarabdha, or the present karma that one has, and this body is the fruit of one's karma, that's called prarabdha, is changed by the process of chanting Hare Krishna. 今この体っていうのはその私たちの行いカルマの結果なんですけど、チャンティングをすることでその現在のカルマっていうのが変わるっていう証拠になります。 Otherwise, how could one say that one is qualified to perform Vedic sacrifice even if one is born as a Shwapacha? もしそうでなければ、そのね、犬食いの家族に生まれた人がなぜベーダの儀式を行う資格を得ることができる。 So this was very much part of Lord Chaitanya's teachings, でこれはチャイタニ・マハーバルの教えのすごい重要な部分。 that by chanting the holy name, one can become completely purified. その聖なる皆を唱えることで完全に浄化されていく。 And he gave by example Haridasa Thakura. でその例としてハリダス・タクルを挙げた。 And Advaita Acharya, when giving the first Shraddha Patra, which means there's a special ceremony for doing Shraddha for one's forefathers. アドベーターチャーリはその自分の先祖のために特別な儀式があるんですけど、 And in order to consummate this ritual, one has to give the Shraddha Patra, or this has to feed the topmost Brahmana. でその儀式においてその最も高い順位のブラフマナに先におしなきゃいけない。 So when performing that ceremony, Advaita Acharya would give the Shraddha Patra to Haridasa Thakura. でそこでアドベーターチャーリはまず一番最初にそのシャダパをハリダス・タクルにまず最初に。 And even Haridasa Thakura said, "Why are you giving to me? I'm such a low person." でハリダス・タクルはなんで私はすごいね低い地位の人なんで私に渡すのだ。 And Haridasa Thakur would give all the same kinds of evidence that I'm now giving to prove that he's qualified. ハリダス・タクル Advaita Acharya would Haridas would question Advaita Acharya, "Why are you giving to me? I'm so low." And Advaita Acharya then would give evidence from all the Shastra to say, "This is why I'm giving to you." でその問いにアドベーターチャーリは、今先ほどおっしゃった理由でそういう理由であなたに一番最初に渡しているんだと答えるわけです。 Prahlad Maharaj said a similar thing in his prayers. でプララーダマハラージの祈りの中でも同じようなことを Viprad Vishad Gunayutara Ravinda Nama Pada Ravinda Vimukachvapachan Varishtam Manye Tadarpita Mano Vachanehi Tarta Pranam Punati Sakulamna Tupuri Manaha. He said that if a person is born in a Brahmana family, もし誰かがそのブラーマナの家系に生まれる but such a person doesn't have faith in the Supreme Personality of Godhead, でも主向主にその信念を持っていなければ such a person is lower than a person, again, who's a Shwapacha, a dog eater, でそんな人は犬食いの人よりも低い but who has full faith in Krishna. でもその犬食いの人がもっとねクリシュナに信念を持っていればそのブラファナの目に生まれた人はもうそれの人よりもっと低い And is practicing devotional service. その人が献身奉仕をしている He said such a person delivers not only himself but also his whole family. 献身奉仕している人は自分だけではなく自分の家族をも解放している So even Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur brought this philosophy into the modern world. でシーラ・バクティシダンタもその哲学をこの現代社会に、取り入れた And during his time, there was a big debate about this. でその時には今すごいなんだろう、なんつうの言い争いみたいなのが In fact, there was
a time when Srila Bhaktivinoda Thakur, Srila Bhaktisiddhanta's father, was proving this point through Shastra to the world. でそのバッティシダンタ・サラスバッティの父であった、バッティビノラ・タクルはその経典を用いてその教えを、確証して証拠を、証明してたわけです。And there was to be a debate between the Bhaktivinoda Thakur and the caste brahmanas who said you can only do initiation, Vedic sacrifice if you're born as a Brahmin. でそこでバクティビノダ・タクルとそのブラーマナの家系に生まれた人だけがベーダの儀式ができるっていう言い張るそのカーストのブラーマナたちの間に討論があったわけです。But just before that debate was to take place, Bhaktivinoda Thakur fell sick. でその討論の前にバクティビノダ・タクルはなんか具合が悪くなってしまう。But his son, Srila Bhaktisiddhanta, read an essay that he had written to his father about this topic. でもその息子の、バクティシダンタ・サラスワティはその父が書いたエッセイをその議題についてのエッセイを読んでたわけです。And in the essay, Srila Bhaktisiddhanta proved this point that if one is a Vaishnav, then he's automatically a Brahmin. ごめんなさい、さっきのエッセイはバクティシダンタ・サラスワティが書いたものですけど、そのエッセイにはそのバイシナバであれば自動的にも自動的にもブラマナである。And Srila Bhaktivinoda was so impressed with the essay that his son had written, he said, then you must go and present. で、そこで父はその息子が書いたエッセイを見て、すごい感心して、あなたがその討論に行きなさいと言ったわけです。So this was a big event. これはその一大イベント。And many people came, hundreds, thousands of people came to hear the debate. 何千人の人がその討論を見に集まったわけです。And Srila Bhaktisiddhanta began his talk by praising the Brahmins. で、そのシュリラ・バクティシダンタはまずブラーマナを称えることから始めました。And they were feeling very happy. で、そこでブラーマナたちがすごい喜んでた。And then he began to prove his point that anyone could take the position of a Brahmin by becoming a Vaishnav and by the power of chanting the holy name, become purified. そこでその、バイシナワになれば誰でもブラーマになれる。そのチャンティングをすることでそのブラーマナより高い位置になれるとそういうふうに証明し始めた。But his presentation was so according to scripture. でもその提示の仕方はすごい経典に沿ってた。And so convincing. で、とても確信させる。That everybody in the crowd could understand that he had won the debate. で、そこで集まってた人たちはすぐに彼がその討論に勝ったと理解できた。And everyone in the crowd wanted to touch his feet. で、集まった人たちはみんなバクティシダンタ・サラマティの足元に触れた。He was still a young man. その時彼はまだ若い。They were seeing that here is a self-effulgent acharya. で、ここにはその自ら輝いているアチャリアがいると。So someone there realized that this was very dangerous. The crowd was pushing to come in and to touch his feet. そこで群衆はね、その彼の足を触るためにどんどん前に押し寄せてきて、結構危ない状況。So he touched his feet to this barrel of water. で、そこで彼はなんか水たまりに足をつけて。And they distributed the water to the whole crowd. で、その水をみんなに分け与えたというか振りまいた。And they became pacified. で、そこでみんなね、落ち着き取り戻した。So even Srila Prabhupada, when he came to America, he began to utilize this principle. で、シュリラ・プラブパーダもアメリカに来た時、いらした時にその原理を用いてた。Because he was giving initiation to Westerners. 西洋の人たちに入門を授けた。And many people
in India, caste brahmanas, they were criticizing. で、インドの特にカーストブラマナの人たちはその行為をすごい非難している。I mean, it's one thing to say somebody from India, if they're born in a low family, they become a brahmana. But if you say Westerners, they could also take this position. インドで、低い地位に生まれた人がブラマになるのは分かるかもしれないけど、西洋の人がブラマになるなんてそんな聞いたことない。Even some of Prabhupada's godbrothers weren't sure. で、プラパーダのゴッドブラザーもちょっとね、Because 疑念を抱いて。when Prabhupada came back to India with these Western devotees, some of them, and the devotees were cooking, they like, no, we're not going to eat that. で、プラパーダがその、ね、西洋の近親者たちを一緒にインドに連れてきた時に、そのゴッドブラザーたちは、彼らが調理したものを食べようとしなかった。Later, one of the devotees who had refused to take that prasad, he capitulated. He apologized. その後にそのね食べなかった一人は後に謝罪をした。But this is the mood of Sri Chaitanya Mahaprabhu, and it's according to Shastra. これがそのシーチャイタニャマハプラブのムードタイプであって、それが彼の教え。So Haridas Thakur was the emblem of this principle. で、ハリダス・タクルはその教えの象徴。Of course, even then, in the Hindus, they wouldn't let Haridas Thakur come into the Jagannath temple. でもその当時そのヒンドゥー教の人たちはハリダス・タクルをジャガナータの寺院に入れなかった。Because they said you were born in a low family. あなたは低い家系に生まれたから。But Haridas Thakur also felt himself to be very low. でもハリダス・タクルは自分がすごい低い地位だというふうに感じてた。One of the symptoms of bhava, or advanced emotion for Krishna in the heart, is that one feels oneself very low. で、クリシュナに対する愛情の高まりの兆候の一つが、自分がすごい低い地位になると、そういうふうに感じる。When teaching Sanatana Goswami about the symptoms, there's 9 symptoms of bhava. バーバには9つの兆候があるんですけど、And one of those symptoms is that although the person is becoming more and more elevated, he or she feels him or herself to be very low. その一つが、その人が精神的にどんどん高められていっても自分がすごい低くと感じる。それが一つの兆候。In the Brihat Bhagavatamrita, it's explained that this very deep humility is called dainya. ブリハットバガバみたいにはそのすごい強い、謙虚さっていうのはダイニャと。And prema and dainya, the love for Krishna and this deep humility, they're almost synonymous. で、プレーマ、クリシュナへの愛とそのダイニャ強い謙虚さというのはほぼ同類語であると。When you see someone who has love for Krishna, you also see that they have this very deep humility. で、クリシュナにすごい愛情を持っている人はほとんどの場合すごい謙虚な人。And Chaitanya Mahaprabhu said that the only way that you can continually chant the holy name is to be very humble. で、シュチェタニャマハプラブもその、継続的にチャンティングをするにはとても謙虚でならなきゃいけない。So Haridas Thakur had this sense of deep humility. で、ハリダス・タクルはその深い謙虚さを持っていた。When Sri Chaitanya Mahaprabhu came to Jagannath Puri, everyone came to see him. で、シュチェタニャマハプラブがジャガナスのお寺に行った時、みんなが主を見に集まってきたわけです。They would crowd into his room and try to get close and to hear what he had to say, to see him. 主を見たり、主が何を言うのか聞くためにたくさんの人が部屋に押し入ってくるわけ。But Haridas Thakur, he would stay outside. ハリダス・タクルはいつも外で待ってる。And Mahaprabhu would call for him. Where's Haridas? で、マハプラブはハリダスはどこだっていつもね、尋ねるわけです。He's further down the road offering his obeisances to you and all the devotees. でもハリダス・タクルはすごい遠くで主とその献身者にいつも尊敬の念を捧げてお辞儀をしている。Because he felt himself untouchable. 自分が誰にも触れられないものだと感じてた。
that if I go there, then I will contaminate everybody just by my presence. で、人がいるところにいれば自分の存在でみんなを怪我してしまうと、そういうふうに考えていた。But Sri Chaitanya Mahaprabhu, he came to see Haridasa Thakura every day. でも、シリチャイタニマハプラブは毎日ハリダスタクルに会いに行きました。He arranged a little hut for Haridasa Thakura to stay in near the Jagannath temple. ジャガナースの寺院の近くにハリダスタクルが住み込めるなんかちっちゃい家みたいなのを建てました。And he told Haridasa that every day you can see the chakra on the top of the temple and offer your obeisances. で、ハリダスタクルに毎朝その寺院の上にあるなんかチャクラを見て無事業すればいい。But Chaitanya Mahaprabhu would personally come to see Haridasa every day. でもシリチャイタニマハプラブは毎朝自らハリダスタクルに会いに行ってたわけです。So Prabhupada points out that although Haridas could not go in because of social custom to see Jagannath, Jagannath in the form of Chaitanya Mahaprabhu is coming to see him. で、シリラ・パプパーダはそのことについてこうおっしゃっている。その社会的慣習の理由でそのハリダスタクルはジャガンナータを見に行くことはできなかったけど、シリチャイタニマハプラブの姿としてジャガンナータ自身がハリダスタクルに会いに行ってた。This is the principle that if you're chanting, pure chanting of the holy name, then you're always seeing Krishna. ね、この純粋なチャンティングをしていれば常にクリシナを見ることができる。Srimad Bhagavatam says, Apana samsritim gorandyan nama vivishogranam tatasadyo vimucheta yad vipeti swayam hayam. And that is that there's no difference between the holy name and Krishna himself. バガワタムにはその聖なる皆とクリシナ何の違いはないと書いてある。And so if somebody is in any danger, Bhagavatam says, then you should say, Hare Krishna. 何かの危険な状況に置かれてたらすぐにハリクリシナと唱えるべきだ。Because Krishna is immediately there with you when you chant. そうすればすぐ一瞬でクリシナはそこには現れる。So if somebody's constantly chanting Hare Krishna, they're constantly in contact with Krishna. で、常にハリクリシナと唱えている者は常にクリシナと交際をしている。So Haridasa Thakura was not appreciated by the caste brahmanas or the Hindus of the time. で、その時代の、カーストブラマナやヒンドゥー教の人たちはあんまりハリダスタクラにいい思いを抱いていない。But the Mohammedans didn't like him either. でもThe Muslims. イスラムの教の人たちもあんまりハリダスタクラ好きじゃない。Because they said, you're born as a Mohammedan, but now you're acting like a Hindu. イスラム教に生まれたのにヒンドゥー教のようなことしてるじゃないか。That you stop this. これを今すぐやめなさい。But Haridasa Thakura said, I'll never stop chanting Hare Krishna. でもハリダスタクラは絶対にハリクリシナを唱えるのは止めない、やめない。He said, I have respect for everybody. みんなに尊敬を抱いて。And my only purpose in life is to see that all other living beings become happy by coming in contact with Krishna. で、私のその唯一の目的は全ての生きとし生きる者がクリシナの名前に触れることで幸せになる。それを見届けること。But they became very angry at him and they said, no, you have to stop chanting Hare Krishna. イスラム教の人たちはすごい怒って、すぐにハリクリシナのチャンティングをやめなさいと怒ったわけです。Otherwise, they said, you'll be punished. そうでなければ罰せられる。This is a bad example for everybody you're setting. あなたが行っていることはみんなにとってすごい悪い例だ。But Haridasa said, you can do whatever you like, but I cannot give up chanting Hare Krishna. で、ハリダスタクラは何でもね、私は絶対やめないけど、何でもすればいい。Actually, this is an important principle. ね、これはすごい重要な原理です。That is that we don't stop chanting Hare Krishna. チャンティングは絶対に止めない。Because there will be many disappointing events in our lives. で、私たちの生きていく中で、そのいろんながっかりするようなことがたくさんあるわけです。There will be inconvenience in our life. で、いろんな障害だったり。And I hate to say there will even be tragedy in our life. で、災難とか悲劇とかもある。That is the nature of this world. これがこの物質世界の、
質だからです。 As soon as one takes a material body, there's going to be problems. 物質的な体をまとった瞬間もすぐに問題は起こるわけです。 But the solution is that one should go on chanting Hare Krishna. それの解決策は常にハレクリシュナマントラを唱える。 Nam hiyav yatayante te purusham purusharshapa samaduka sukham dhiram somritat vaya kalpate. In the Bhagavad Gita, Krishna says the solution to all the problems of life is to go on practicing Krishna consciousness without being disturbed. バガバッドギーターでその全ての問題の解決策は、何事にも左右されることなくその近親奉仕ハレクリシュナマントラを唱え続けなさいとおっしゃって Sama dukkha sukham dhiram means that you stay the same whether there's dukkha or sukha, happiness or distress, doesn't matter, you're the same. So don't stop chanting Hare Krishna whether you're happy or you're sad. 喜びがあろうと悲しみがあろうと常にハレクリシュナマントラを唱え続けなさい。 When I was in the brahmachari ashram in Chicago, there was another brahmachari there. でシカゴで、私がブラマチャリアシュラムに暮らしてた頃、もう別の近親者がいたんですけど、 His parents were very wealthy. でそのブラマナの、家族はとても裕福。 And there was a plane crash there in Chicago. You might have heard about it. DC-10, it crashed on the runway. Everyone was killed. でシカゴでその飛行機事故、墜落があって、乗ってた乗客はみんな死んでた。 And his parents were on the flight. でそ They の both died. フライトには彼の両親も乗ってた。 So he became very wealthy instantly. すぐ一瞬にしてすぐにそのブラマナは裕福に、ブラマチャリはすごい裕福に。 And that was the end of his brahmacharya ashram. ここで彼のねブラマチャリアの And then he stopped chanting Hare Krishna. でそこでハレクリシュナを唱えるのもやめちゃって。 He had a nice car and a nice house, but no more Hari Hari Bol. いい車もね、いい家も持ってたけど、ちゃんとね、So it could be just as distracting for some so-called good thing to come materially. いわゆるその物質的な喜びだったりも、ね、悪い影響がある。 So Krishna says, Sama dukkha sukham dhiram. You should be dhira or undisturbed whether good thing, so-called, or bad thing comes to you. だからクリシュナはそのどんないいことでも悪いことでも左右されずにそのチャンティングを続けなさいとおっしゃる。 This is really proof of advancement in devotional service. で、これができるのはその近親奉仕に高められている証拠。 Sometimes people say that I can only take initiation from an uttama adhikari. で、中にはそのウッタマリカリしか入門を受けないっていう人もいます。Which is a good idea. それはいい考えです。 But how are you going to know what is an uttamadikari? ウッタマリカリかどうかどうやってわかるんですか？ You have to have verifiable evidence. 実証できる証拠が必要。 Someone can say, I was dancing with Krishna last night. 昨晩ね、クリシュナと踊ってたよっていう人もいるかもしれま You prove that I wasn't. せん。そうじゃなかったって確証できる。 I'm thinking of Krishna at every moment. でも常にクリシュナのことを考えてという人もいるかもしれません。 Prove that I'm not. そうじゃないって証明できる。 But the acharyas say that the real proof is your steadiness. でもアーチャリアたちによると本当の証明はそのずっと続けられる。 This is actually why Christianity became popular in the world. これがそのね、キリスト教が世界ですごい有名になった一つの理由です。 Because the Roman government had outlawed Christianity. なのでそのローマの政府というのはキリスト教をOf course, できないようにしている。 later on they all became Christians. 阻止してたんだけど、後にはそのローマの政府もキリスト教になっ But た。 at the beginning it was illegal. でも最初にはその違法だった。 And the early Jesus movement, those who were following Jesus, they were persecuted. で初期のそのイエス・キリストを従ってた人は罰せられた。死刑。大丈夫? Okay. You got it? Yeah, so they were given a choice. It said you either give up
this belief in Christ or we'll kill you. でそこでその、ね、選択肢を与えたわけです。キリスト教を、従うのをやめるか、もう私たちがあなたを殺す。And when people started to hear that they would rather die than give up their faith, then people say, this must be a real thing. でそこでその人たちが信念を捨てるよりも死ぬ方がマシだと言ったことで、人々はこれは本当のなんだろう宗教だ、信念だと気づいたわけです。Because most people, their whatever faith they have is conditional. まあほとんどの人はその抱いている信念っていうのはまあ条件によって左右される。As long as I get what I want materially, then I'm okay. 物質的に欲しいものがもらえればまあよしとしよう。But if my religious practice gets in the way of my material happiness, then it's not so good. でもその宗教を守っていることがその物質的喜びを妨げるならもうやめる。So real steadiness means that in any condition, one goes on with one's service. まあ本当のステージ着実さというのは何があっても続けられる。そういう意味。The Madhvacharya says that this is one of the signs that someone is an advanced devotee. マドワチャリはこれがまあすごい高められた献身者の兆候の一つであるとおっしゃっています。So Haridasa Thakur was faced with this choice. You either stop chanting Hare Krishna or we'll kill you. でハリダスタクルもその同じ選択肢を与えられた。チャンティングをやめるか、まあ、私たちがあなたを殺す。So then, for him, it's more painful to stop chanting Hare Krishna than to be killed. So you can kill me, it's okay. でもハリダスタクルにとってはチャンティングをやめるよりも殺される方がマシだと。だから殺していいよって言ったわけです。So they wanted to set an example with him. So they actually brought him to public place. Sometimes many countries still do this. They have public execution. そこでその、ね、イスラム教の人たちはなんかまあ例として公開処刑をし始めた。Yeah, many countries, and people will come there and watch, and let's see. これはもう多くの国でも今でも、ね、行われている。いろんな人が集まって見るわけです。So this was going with Haridasa Thakur. They had these big executioners, and they were beating him with sticks. で、ハリダスタクルにも同じことがあって、そのがたいの大きい処刑人がもうその大きい杖で叩いてる。The human body is very fragile. It can be broken very easily. で、人間の体っていうのはすごいね繊細ですぐにね壊れちゃう。Someone can trip and hit their head on the refrigerator, and then they're dead. つまずいて冷蔵庫に頭ぶつけて死んじゃう人もいる。But they were beating Haridasa Thakur with these big sticks, but he wasn't becoming injured. で、そのすごい大きいね杖棍棒で、ハリダスタクルを叩いてたけど全然傷は、ね、なかった。So they took him to many different marketplaces and they kept beating him. で、まあ、いろんな市場に連れてってずっとそうね。And many people came and they said, please stop this beating. I'll do anything if you'll just stop this merciless beating. たくさんの人がそこでもうすぐやめてください。何でもするからやめてくださいって言ってた。But the king who had ordered this, he was very envious. でもその処刑を命じた王はすごい妬み強く。And these guards, they were saying, if we don't do our job, then he'll kill us. で、処刑人たちは私たち自分の役割を果たさなきゃ王が私たちを殺してしまう。Now here's the quality of the depth, the compassion of a pure devotee. で、まあ、ここですごい慈悲深い献身者の哀れみというか同情心が現れるわけです。When Haridasa Thakur understood that he was giving trouble to these executioners, he felt sorry for them. で、そこでハリダスタクルがその処刑人たちが自分のせいでいろんなにすごい辛い思いしてるって理解したときにすごいね同情心を持ったわけです。This is another sign of the most advanced devotee. 最も高められた献身者の兆候の一つ。In the Gita, Krishna says, Atma pamyena sarvatra samam pashiti Arjuna. Sukham va yadivadukam sayogi paramo mataha.
he says that the highest practitioner of yoga is one who has compassion for others. でそのヨガの最も高められた修練で高められた人はすべて生きとし生ける人に同情心を持っている。Atma paumyena means that you see others and you feel empathy for their situation. そういう人たちは人々を見てその立場における人たちを見てすごい同情心を抱く。When they suffer, you suffer. 彼らが辛い思いをしていると自分も辛い。That's why one of the qualities of a pure devotee is paradukkha-dukhi. He becomes unhappy when he sees other people unhappy. 純粋な献身者の兆候の一つはその他の人が悲しんでいるのを見ると自分も悲しむ。There was a leper named Vasudev. He had leprosy. It's a disease, yeah. 雷病を持っている人がいたわけです。And so there was actually these worms that were living in his body. で体の中に虫みたいなのが生きてたわけです。And sometimes, like, you could see the worm come out. 虫がね、肌から出てくるのが見える。And if one of those worms would fall from, he was like, coming out of his hole, and then he'd fall on the ground. Then Vasudev, he'd pick him, put him back up, because he didn't want to inconvenience the worm. そうですね。そのね、雷病の人はそのバスデルって言ってたんですけど、そのね、虫がね穴から出ちゃうとかわいそうだなと思ってまた穴に戻す。But this is an example of the actual mood of a devotee that feels sorry for all. It feels compassion for all living beings. これはすごい純粋な献身者が抱くその同情心の表れです。So, as he was being beaten, Haridasa was praying that please have mercy on these people. 鞭打たれながらもそのハリダスタカルはずっと祈ってたんです。その処刑人たちにどうか慈悲を。If someone is in material consciousness, if someone bumps into them, they're like, "Hey, why'd you touch me?" 物質的な意識の人たちは誰かにぶつかってきたら、なんでぶつかってきたのか。I saw this at the airport once. 空港で一回目の当たりしたことあります。There were two businessmen walking opposite direction. サラリーマンが2人ね、反対方向に歩いてて、 And they were on their phones. 携帯見て、 And they both had briefcases. ブリーフケース持って、 And the briefcases, they clipped each other as they were walking ケース by. が当たって、 And both of them turned around and looked at the other one and was like, "Hey, don't touch me." 両方とも振り返って私は触るなと。 But here's Haridasa Thakura, and he's being beaten. But he's praying that please have mercy on them. でもここでハリダスタカルは自分がすごい辛い思いをしているのに処刑人たちにどうか慈悲をと祈っているわけです。 So when Haridasa understood that he was giving trouble to these executioners, he said, "Okay, if I'm giving you a problem, then I'll die." でそこでその、ね、自分のせいでこの処刑人たちがその辛い思いをしているって理解したハリダスタカルはじゃあ私が死んであげようと。So in the 11th canto of the Bhagavatam, Krishna tells about mystic powers. There's these cities that one can attain through mystic yoga. でバーガータムの11巻でクリシュナはその神秘的な力について But he says that actually these cities are available to a pure devotee. でもこの、ね、シリっていう神秘的な力は純粋な献身者はすぐに手に入れられるものだ。Pure devotee is not interested in any city. で純粋な献身者はその神秘的な力に全く興味がない。But all the cities are available. でもすぐに、使える。And when Haridasa Thakura, he desired that I'll die. To save these people, I'll die. So then he went into this yoga nidra. でそこでそのハリダスタカルがじゃあこの人たちを助けるために自分が死んでしまうと思った瞬間にそのヨガニドラっていう、ね、状態に入ったわけです。It means his heart stopped, he stopped breathing. それはその心臓と呼吸が止まる。There are actually yogis that can do this. 本当にこれを実際できるヨギたちは存在する。There's stories, even recent stories about yogis
who you could put in a box and bury in the ground, and then he'd come back out a week later. They dig him up and they go, okay, come out, and he's like, okay. 実際にそのね、箱に入れて土に容器を埋めて、その1週間後に開けると全然ね、平気普通の容器が出てきたり、そういう話がいっぱいあるわけです。So Haridasa Thakur, he went like he was dead. で、ハリダースタ君も、ね、死んでたのように、そのヨガニドルの状態に入ったわけです。So then they took his body and they showed it to the king. で、その処刑人たちはその体を取って王に見せに行ったわけです。They said, now we can bury him. 今これで埋めに行きます。King said, no burial. You can't bury him in the ground. で、王は埋めちゃいけない。To be buried in the ground is an honor for Muslims. イスラム教徒にとってその土に埋められるというのは名誉あること。You throw him in the river like a dog. 犬のように川の中に投げ込んでしまいます。He went against our religion. 私たちの、宗教に逆らったから。This is such a low mentality. これすごい、ね、低い考え方。You see in this materialistic consideration of religion. すごいね、宗教を物質的に捉えている例。The people become very sectarian. すごいね、宗派的になってしまう。And they have this idea that if you have the wrong idea about God, then you'll go to hell forever. ね、それはその神について違う考え方を持っているものは地獄に行く。そういう考え方。Even if you're a completely ethical, morally situated person, if you just get one little thing wrong, you walked in the wrong church. そういう人たちはどんなに道徳的に正しいことをしていても、一つでも間違ったことをした。例えば間違った教会に入ったら地獄に行くと。そういうふうに言い張る。That means now you go to hell forever. でも永遠に地獄に行く。These are materialistic ideas. これはとても物質的な考え。So they were thinking like that. Wrong religion, throw them in the river. で、その王を含める人たちは間違った宗教を従ってたから川に投げ込んでしまう。So they threw Haridasa in the Ganga. で、ハリダースタクルをガンガ川に投げ込みました。And he floated, and then he came out of his samadhi. He swam to the shore. で、ハリダースタクルはそのサマディから起きて、ちょっと泳いで川岸にたどり着いた。Everyone had seen the beating that he had taken. I mean, it was public everywhere. Everyone was crying and seeing what was going on, and he had been thrown in the river now. ね、みんなその周りの人たちはみんなそのハリダースタクルが公開処刑を受けて川に投げ込まれたところを見てたわけです。Everyone thought he's dead. で、みんな彼死んじゃったって思ってたわけです。He should have been dead. 本当は死ぬはずです。But Chaitanya Mahaprabhu protected him. でもチャイタニマハプラブがハリダースタクルを守った。And now Haridasa walked out. でもハリダースタクルは川から。You can imagine everyone say, "What?" みんなすごい驚きを隠せなくて。And even the Muslim king, they're just like, I'm sorry. Because they could see this is not an ordinary person. で、イスラム教徒の王もすぐに謝って、これは普通の人間ではないと気づいた。So the Haridasa Thakur was definitely under the protection of the divine nature. だからそのハリダースタクルっていうのは確実にその神聖な力に守られている。In the Gita, Krishna says, Satatam kirtayanto mam yatantascha dridavrita namashantastamam bhaktya nitya yukta upasate. That the devotees of the Lord, they're always taking shelter of me by chanting my holy names. で、ギータでその近親者たちは常にクリシュナの名を唱えて、いつもそのクリシュナに守りを求め、守護を求めておっしゃる。So, this is the nature of Haridasa Thakur, that he became famous because of his adherence to the chanting of the holy names. で、ハリダースタクルもそのような近親者で、その常にハリクリシュナマントラに身を委ねてたことからすごい有名になった。And he used to chant almost 200 rounds a day. 毎日
ほぼ200周唱えてた。And constantly means you have to chant in order to do this. それをするには常に唱え続けてはなきゃいけない。Maybe if anyone has tried, you can chant 64 rounds in a day. 64周ぐらいはね、唱えることができるかもしれない。But it's kind of a long day. それはすごい長いし。Or if you chant 108 rounds, 108周も you'll remember you chanted 108 rounds. 忘れないし。And maybe you'll do it once or twice. 一生に一度か二度ぐらいしかできない。But Haridasa Thakura was chanting almost 200 rounds a day. でもハリダーサクラは毎日ほぼ200周ぐらい唱えて。But not with any trouble. でも何の問題もなく。He was swimming in an ocean of happiness chanting. He couldn't stop chanting. 喜びの海に浮き続きながらずっと唱えてた。So this is one of the reasons that he's the acharya of chanting the holy name. これがそのね、ハリダーサクルが聖なる皆の昭和のアチャリアである理由の一つです。But he taught that everyone can come to this position of taste for chanting the holy name. でもハリダーサクルは誰でもそのね、聖なる皆に対するその味、を味わえる立場に来れるとおっしゃってました。In the book written by Bhaktivinoda Thakura called Harinam Chintamani, we have a conversation between Lord Chaitanya and Haridasa Thakura. で、バクティビノータクルの著書の一つ、ハリナムチンタマニには、そのシューチェタニマハプラブとハリダスタクルの会話が記録されています。 This is one of the methods that Chaitanya Mahaprabhu took to teach Krishna consciousness. で、これがそのシューチェタニマハプラブがクリシュナ意識を広げるために取った方法の一つ。 He would teach through his devotees. 献身者を通じて教えを広げる。 When people would praise, like Balabhacharya praised Lord Chaitanya Mahaprabhu for his great learning. 例えばそのバラバーチャーリアとかはそのシューチェタニマハプラブの博識さを称えていました。 And Chaitanya Mahaprabhu would say, anything I learned from Sarvabhauma Bhattacharya. そこでチェイタニマハプラブは私が言ってることはすべてサルバマバタチャリアから教わったものだ。 I learned from Sarup Damodar. サルダマダから学んだ。 I learned, he'll name all his devotees. 自分の近親者の名を挙げるわけです。 In fact, Kaviraj Goswami says that Chaitanya Mahaprabhu used to glorify his devotees as if he had thousands of mouths. クリシュナダース・カビラシュ・ゴスワミによると、シューチャイタニア・マハプラブは自分が千の口を持っていたかのように自分の近親者をいつも常に叩いている。 When Mahaprabhu was asking questions from Ramananda Roy about the devotional service, ラマナンダ・ロイにその近親本心について質問してた時に、 Ramananda Roy said, actually, you're speaking, but you're using me to speak through. そこでラマナンダ・ロイは、実際は主が話してらっしゃるけど、私を通じて話してる。そう言ったわけです。 I'm just like a puppet. I'm speaking whatever you want me to speak. ね、パペットって何？人形？で、自分あなたは私を人形みたいに使ってる。 So in the Harinam Chintamani, Mahaprabhu asks Haridasa Thakura about the chanting of the holy name. で、そこでハリナムチンタマニで、そのチェイタニマハプラブはハリダスタクルにチャンティングについて質問を聞くわけです。 And Haridasa Thakura explains about how one develops faith in the holy name. で、そこでハリダスタクルはまず聖なる皆に信念を抱く。そういうふうに言っています。 And he says first it comes through agyata sukriti. Means that one may do some unknown service, do some service unknowingly for a devotee, for Krishna. Shri Shri Radha Govinda Ji ki jai, Shri Shri Nitai Gaur Sundar ki jai, Jai Jagannath Baladev Subhadra Ji ki jai. で、まずその知らない間に献身者に何らかの報酬、それが一つ最初の段階。 And he also told how if anyone says the holy name for any reason, that person gets purified. で、また何らかの理由で誰かがそのね、クリシュナの名前を唱えるとすぐに、一瞬にして浄化されると。 This is mentioned in the 6th canto of the Srimad こ Bhagavatam. れはバーガータムの6巻にも、
言われています。And Shukadeva Goswami tells all about this in a story about Ajamil. で、シュカデーブ・ゴスワミはアジャミルという人に関連する、物語でそれを伝えているわけです。In that story, there are many teachings about the power of chanting Hare Krishna. でその物語にはそのチャンティングの力についての教えが含まれています。So Haridasa Thakura was reiterating, reteaching that teaching of the Bhagavatam. で、ハリダス・タクルはその教えを再度伝えてたわけです。So if someone says the holy name because of musical entertainment, でもし例えば誰かがその、音楽的エンターテインメントのためにハリクリシナを唱えたとしても、like in the 1960s in America, there was a musical. It was called Hair. で1960年代に、Hair っていうね、ミュージカルがあったんですけど、I never saw it, but I heard that at the end they chant Hare で Krishna. 私自身は見たことないんですけど、最後の方でハリクリシナを唱えると聞いたことがあ And of course, George Harrison, he sang a song. I heard that one. る。 And he sang Hare Krishna. ジョージ・ハリスンも、私はこれ聞いたことあるんですけど、I remember when I heard that song the first time. 最初にその歌を聞いた時の I was driving with my mother home from a music lesson. で、音楽のレッスンの帰りにお母さんと車に乗って We had the radio on. で、ラジオがつけてて、 And the song came on, My Sweet Lord. で、マイ・スイート・ロードというね、曲がかか I って had seen Hare Krishnas before. They were always there in Berkeley. They were chanting. I was like, what the heck is that? で、その以前にそのね、バークリーでハリクリシナたちがね、唱えてるのを見て、なんだこれって思ってたわけです。 And then I heard Hare Krishna. And I said, you know, the Beatles? Hare Krishna? で、そこで、ビートルズがハリクリシナを歌ってるとびっくりしたわけです。 And then I was listening to the Hare Krishna and I thought, I am a Hare Krishna. 聞いてたら自分もハリクリシナだって。 It was weird because I was just listening to the radio and the holy name was there and I thought, I should be a Hare Krishna. すごいね、不思議な気持ちで、ハリクリシナ聞いて、そこで私もハリクリシナになるべきだと。 So Bhagavatam says, even if it's musical entertainment, someone does a Hare Krishna, then the name has potency. で、バーガータムでそのね、音楽の、エンターテインメントのためにハリクリシナを聞いたとしても、それにすごい効力を持っている。 Or if someone says it derisively, they say like they're trying to criticize. で、それを例えば非難的に言ったとしても。 Like Prabhupada told us, because we used to be in the airport distributing books. で、空港で、ね、本配りをしてた時に。 And Prabhupada said, if someone's walking through the airport and they think, there's that rascal Hare Krishna man. そこでね、通りすがりの人たちが、何言いますって言って、また出たよみたいな、ハリクリシナが出たよみたいな。 Then Prabhupada said that they're thinking Hare Krishna, so they get the benefit from the holy そ name. こでプラブパーダは、でもそういう人たちは、たとえ非難的であっても、ハリクリシナを考えているから、浄化されている。Uh-oh, what happened? Yeah, I think there is some issue now with the video. Facebook is on. No, Facebook is on, but YouTube they're not able to see. I think it's got disconnected somehow. Oh no, can they hear? No, I think there are only one. No, because I can only see one user there, so others are disconnected. Well, why are you looking there for one user? That's the Facebook there, right? Yeah, this Facebook. The Facebook's working or not? Yes, Facebook only one user, one. Facebook is working. And here I just see nobody there, only Yamuna Mata. So there is some connectivity issue. Maybe everybody's here. Well, we need our tech team to help out. Then also, Bhagavatam says if you use the holy name for some other purpose, like if you have a motorcycle shop and you say Hare Krishna motorcycle. I saw that in India once. で、バーガータね、ここにもこう書かれていますが、なんかの目的のためにハリクリシナを唱える。例えばね、ハリクリシナ、ね、モーターサイクルで。 The name is there, and therefore you Hare Krishna. で、そこにはちゃんとハリクリシナの名前があるから。 And so these all are called namabhas. It means that you get the influence of the holy name. で、これらはすべてナマバースと呼ばれて、何らかの聖なる皆の影響を受けられる。
Or another one is joking, if you're joking. もう一つはまあ冗談。 Like sometimes people, they see the Harinam, and then they go, Hare Krishna, Hare Hare, Rama Rama. 時々ね、張り直してると、ちょっとバカにした感じでね、唱える人もいます。 And all the devotees are smiling because they're going like, okay, keep doing it, see what happens. バカにしてても、研修者たちはまあね、どうなるか知ってるから、まあね、笑顔で、まあ、どうぞ続けてって言うわけです。 So Haridasa Thakura was explaining all these things で、ハリダスタクルはこれらのことをまあ説明してた。 in the Harinam Chintamani. ハリナマチンタに書かれているように。 Now, this is called Namabas. でこれらをナーバースと。 It means that you're not getting the direct name, まあ直接の聖なる皆を授かっているわけではないけど、 but you're getting the influence of the name. でも聖なる皆の影響を受け取っている。 And this is something you can understand from a cloudy day. それを理解するには曇った日を想像してみてください。 And I live in San Francisco. 私はサンフランシスコに住んでるんですけど、 And in the summertime, it's very cloudy, 夏場はすごいね、 foggy, cold, 寒くて霧がかかってて、 because in the valley nearby, the heat pulls in from the ocean all this fog. 近くの丘はその海からその、ね、霧を、ね、引っ張って So one year at the San Francisco Rath Yatra, which is the coldest place on earth, である年ね、サンフランシスコのラテアで、まあ、地球に一番寒い。 I was doing some seva by helping set up the book tables. で、まあ、ブックスタンドを建てる、まあ、奉仕をしてた。 Normally, I'm outside all day, I wear a hat で、まあ、普段は外にいるときは帽子をかぶって、 to protect from the sun. 太陽から守るために。 But I thought, it's very foggy, I don't need a hat. すごい霧がかかってるから帽子はいらないと思ったわけです。 And I was out all day in the park. It's in the Golden Gate Park, and I was doing service. で、一日中そのゴールデンゲート公園で奉仕をした。 Next day, I woke up, I look in the mirror. で、次の日ね、朝起きて鏡見たら I'm sunburned. Everything sunburned. 全部日焼けしてる。 Just burned. 全部ね。 Yeah. And I looked online, I said, what happened? でね、ネットで何が起きたのか調 And べ they て。 said, ultraviolet rays, they come through the fog. でも霧を通してでも UV 光線は、まあ、 And then I was reading this Harinam Chintamani about Namabas. でそこでね、ハリナマチンタマニでそのナーバスについて読んでた。 So there may be some clouds in your life, and you don't have full faith, you don't have full vision of the holy name. ね、まあ、生活の中で、まあ、ちょっと雲がかかってて、直接聖なる皆を見ることができない。それなりにちゃんと澄み切った視界じゃなくて。 But Haridasa Thakura says, no problem, you keep chanting because you're getting the indirect rays. でもそこでハリダスタクルは、それでもチャンティングを続けなさい。その直接に、間接的にその影響を受けている。 And then he gives a list, a long list of all the benefits you get from Namabas. でそこでそのナーバースから得られる効果をすごい、ね、長いリストで全部、ね、書いてるわけです。 Like you become liberated. 解放、下脱できる。 Small little benefit. それちっちゃいね。And he said it's better than performing varnashrama for thousands of lives, what you get through Namabas. 一線の生涯を通して、バラナシャン制度を従うよりもいい効果が得られる。 Better than performing mystic yoga for thousands of years. 1000年も神秘的ヨガを行うよりもいい。 A long list of all the benefits just from the indirect rays of the holy name. でもその間接的な、聖なる皆による間接的な影響によってもたらされる効果がすごいね、たくさんかかる。 So then he says, there's two levels of Namabas. でそこにはナマバースに2つのレベルがある。 He says there's low level Namabas and there's high level Namabas. 低いレベルのナマバースと高いレベルのナマバース。 So low level I just described. You may say it as a joke, you may say it to designate something. で低いレベルは先ほどおっしゃってた、先ほど言ってた、その冗談、バカにしたふうに言ったりとか、なんかの目的のために言うとか。 But high level Namabas is different. この高いレベルのナマバースはちょっと違います。 It means that you're performing sadhana. それはそのサダナ、修練を行っている。 You don't have a taste, でも味わいがない。 but
you understand in your intelligence that this is the right thing to do. でもこれが正しいことだっていうふうにちゃんと頭では理解している。 In the Upadeshamrita, the nectar of instruction, ネクタールインストラクションではこう書かれている。 Rupa Goswami says, Krishna nama charitari sitapta vidya pitopa tapta rasanasyana rochikanu kintvavaran anudilam kalasaiva jushta svadvikramad bhavaditadkara mulahantri. He said, when you start to chant Hare Krishna as a sadhana, as a daily practice, で、そのサダナ、日々の修練としてハレクリシュナを唱え始めると、 he said, it's like being a sick patient. 病を患った病人のような患者のようなもの。 When you have jaundice. そうです。横断横断。 B 型がいい And you turn yellow. Actually yellow.実際に黄色くなっちゃう病気。 One of our devotees had jaundice. He was in India. インドにいる献身者の一人はその病気をなっ I hadn't seen him in about a month. て1ヶ月ぐらいに会ってなかったんです。 And then I saw him in Navadvip when we were there. で、ナンバードリップで彼に会ったんですけど、 I was driving a rickshaw. He came over the rickshaw and I went, "What?" Because he was yellow. で、リクシャでこう来たわけなんですけど、びっくりして、本当に黄色だった。 And then everything you take, it tastes bitter because too much bile. で、何を食べても、全部その苦い。 But the medicine for jaundice is sugarcane juice. でもそれのための薬は、サトウキビの果汁ジュース。 Yeah, but it tastes terrible, でもすごいまずい。 even though it's sweet. So, Rupa Goswami says, even though the holy name doesn't taste good when you chant, you keep taking like medicine. でもルーパーゴスワミはそのね、例えを使ってそのチャンティングがね、すごいあまり味がなくても唱え続けなさい。 So Haridasa Thakura said, if you understand this, that this is medicine, this is good for me, and I know the goal even though I have no taste, and you chant, he said, this is high level namabhas. で、そこでハリダス・タクルはそのね、チャンティングが自分にとって薬のようなもので、それ自分にとってすごい効果があるものだって理解してチャンティングをすれば、それは高いレベルのナマバスである。 And he said, anyone who's performing high level namabhas, they'll definitely come to prema. で、その高いレベルのナマバスにしている人は絶対必ずプレマにたどり着くことができる。 It means that you take the chanting very seriously. っていうのは、そのチャンティングをすごいね、真剣に取り組む。 It's not a thing that you do in the day, it's the thing that you do every day. 難しい。で、そのね、なんか一日の中でなんかただすることじゃなくて、最も重要な、ね、ことです。 And the other part is that you try to avoid the 10 offenses. で、もう一つはその10個の冒涜を避ける。And in the Harinam-Chintamani, Haridasa Thakur, he tells what are the 10 offenses. で、そこで、ハリダス・タクルはハリナム・チンタマにその10個の冒涜を全部並べる。 So he said the devotee who's trying to avoid the offenses, this is the high level namabhas. で、これらの冒涜を避けようとしている献身者は高いレベルのナマバスにいる。 And you will definitely come to perfection. 絶対にその完成の地位にたどり着ける。 In fact, the holy name will do everything. その聖なる皆はすべて成し遂げてくれる。 In the Sharanagati by Bhaktivinoda Thakur, で、バクティビノータクルによるシャラナガテにはこう書かれています。 he writes about his experience of chanting the holy name. で、そこではそのね、チャンティングに対するその体験が書かれています。 He describes the kind of ecstatic symptoms that take over his body when chanting. で、そこでそのチャンティングによるその高骨的な兆候を、について書いている。 And then he says that the holy name personified takes him by the hand. そこでその
聖なる皆の権下が彼の手を取って、 and brings him back to Godhead. で、主の元に連れてってくれる。 He introduces him to Krishna and his relationship with Krishna. で、クリシュナとそのクリシュナと持っている関係を紹介してくれる。 Therefore, Sanatana Goswami writes something about, Rupa Goswami writes about the holy name in his Harinamashtakam. ルー Rupa パ Goswami. で、ルーパーゴスワミは聖なる皆について彼の何と話し He ました。 says, Vacham Vachkam Ityudeti Bhavato Nama Swarupa Dvayam. The holy name and Krishna are the same, correct? で、そのルーパーゴスワミはその聖なる皆とクリシュナは同じであるとおっしゃっています。 Okay. Oh, no. Too late. He says, but then he says, actually they're different. でも実際には違う。 Because he said the holy name is more merciful than Krishna, なぜなら聖なる皆はクリシュナよりも慈悲深いか even though they're the same. ら。同じであるけど、 There's a difference. 違う。 He said, because if you offend Krishna and you become separated from Krishna, でもしね、クリシュナを冒涜してクリシュナから離れてしまえば、 the holy name will come to you 聖なる皆があなたの元にやってきて、 and take you by the hand で手を取って、 and bring you back. であなたをクリシュナの元にね、連れてってくれる。 I have an example of this. その例が一つあります。 If you're still ready to hear more, I'm going to tell a story. まだ聞きたい人。 Utsahan. Okay. So there's he's not young anymore, but there's a devotee I know who grew up in Krishna consciousness. His parents were devotees. He was born into Hare Krishna. ね、まあね、当時若かったレベルの一人、その献身者の家族に生まれた、まあ、献身者がいたわけです。 Many children who are born in Krishna consciousness, when they grow up, when they become teenagers, they think, am I a Hare Krishna? Or did I think of this, or did somebody else? でも多くの場合、そういうハリクリシュナの家族に生まれた人たちは10代ぐらいになると自分はハリクリシュナなのかなとかいろいろね考え始めるわけです。 So he was a teenager. He went off to high school. で、そこで彼はまあ10代の時に高校に入って、 And, he had a devotee name. で、まあね、献身者の名前を持ってた。 But that doesn't work very well in a secular high school. でもね、その普通の、ね、一般の高校ではあんまりね、あんま So り he, 良くない。 he changed his name. で、そこでまあ名前を変えて、 And now he was at school. 高校にいて、 He made friends with many kids. でいろんな人たち、いろんな友達を作って、 And he was thinking, I don't know if I need Hare Krishna. まあ、ハレクリシュナ必要かなっていろいろ考えて、 I have my life, I have my friends, 自分の友人もいるし、自分の生活もあるし、 I have my future. 自分の未来もある、将来もあるし。 And so one day he was with his friends で、ある日友人といて、 and he stopped by his house. で、家に行って、 It was getting cold outside and he needed a jacket. で外寒かったんで、まあ、家からまあジャケットを取りに。 So his friends were waiting at the porch just outside the door. で、友達はまあドアの外で待つ。 And he got the jacket. で、彼はまあ家からジャケットを取って、 And his mother called out to him. で、お母さんが呼んだわけです。 And she used his devotee name. でも、献身者のそのね、ディボーティの名前を使って、 And he answered. で、彼答えちゃって。 And of course, teenagers, they're very perceptive. で、まあね、10代若者ってすごいね、When he came 何 back が up, わかる。 they all said, What did she call you? で、彼が戻ってきたらね、お母さんあなたのことなんて呼んだって。 And he said, Oh, that's like my nickname. で、彼はまあそれはまあ I ニック said, ネームだ "No, よ。 What do you mean that's your nickname? What kind of nickname is that? で、どんなニックネームだって。 They were asking him, and he started saying, Well, it's like a spiritual name. で、まあね、彼のその質問に応じて、まあまあ精神的な名前だと。 He said, What do you mean spiritual name? What does spiritual mean? 精神的ってどういう意味です They were か？ asking all these questions. こういっぱいたくさん質問を聞いてて、 And the next day it spread all over school. で次の日ね、その話が学校中に広まって、 This is his spiritual name. ね、これは彼のスピリチュアルな名前だよと。 And he knows things about spiritual things. You can ask him ね、スピリ questions. チュアルなことたくさん知ってるから質問あったら彼に聞けばいいよ。 So these students, they started to come up to him. They asked him, So, tell me more about, I want to be spiritual too. で、いろんな学生が彼の前にいて、私もスピリチュアルになりたいんだけどっていろいろ質問を聞いたわけです。 So more and more his life then became oriented towards Krishna. で、まあそういうことがあって、どんどんクリシュナに
傾くわけですね。 And he completely came back to his chanting. でチャンティングに完全に戻ったわけです。 And he became a really great devotee. ですごいね偉大な献身者になりました。 And he told me this story, and he said, I realized at that moment what it means, how the holy name takes you by the hand and brings you back. でそこでその瞬間その聖なる皆があなたの手を取ってクリシュナの元に連れ戻す、それの意味がその時に理解できたと。 That's Prabhupada writes. He said that's why when you get initiated into the chanting the holy name, you also get a name of Krishna. だからまあシリラ・パラパードはそういう理由でその入門を受けた時にスピリチュアルな名前も授かる。 Because the holy name will save you from the material world. なぜならその聖なる皆はあなたを物質世界から守ってくれる。 So Haridasa Thakur taught all these things. でこれらのことについてハリダス・タクルは全てを教えた。 And by his example, he showed how one becomes completely perfect by chanting. で彼の例をその生涯の例を通してチャンティングをすることで完璧になれる、そういうのを表しました。 And when Haridasa Thakur was getting older, he started realizing I can't chant all these rounds. でハリダス・タクルがだんだん年を追い始めた時にこんなにたくさんチャンティングができない。 And he became very morose that I can't finish my rounds. でそこで全部ね終わらせられないとすごいね嘆き始めました。 And when Mahaprabhu found out, he told Haridas, he said, you're old, you've chanted your whole life, you can reduce your rounds. でそれを知ったチャイタニ・マハプロがもうあなたは年老いてるんだからそのね、何週やるかを減らしていいよと言ったわけです。 And Haridas Thakur told Mahaprabhu, he said, I'd like to tell you my real desire. でそこでハリダス・タクルは私の本当の思いをあなたに伝えますと言ったわけです。 He said, I know that you are soon going to wind up your pastimes in this world. で私はあなたがもうねこの物質世界のリーダーを終わらせる準備をしているのは分かっている。 He said, I don't want to see that. それは私は見たくない。 It's too much for me to bear. それは私は耐えられない。 He said, you please benedict me that I can leave now before you show your final pastime. あなたがその最後のリーダーを見せる前にどうか私がこの世からいなくなれるようにどうかそういう恩恵を与えてください。 So Mahaprabhu granted him that benediction. でそれを聞いてマハプラブはその恩恵を授けた。 And Haridas Thakur, while he was chanting Hare Krishna and looking into the beautiful face of Sri Chaitanya Mahaprabhu, でそこでハリダス・タクルはチャンティングしながらそのマハプラブの美しい顔を見ながら he gave up his body. その体を去ったわけです。 And many felt it was like Bhishma. それは本当にビシマの死のようだ。 Because Bhishma had that benediction, he could leave whenever he wanted. ビシマもその好きな時にその物質的体を去ることができるという恩恵を授かっていました。 And Mahaprabhu personally picked up the body of Haridas Thakur and he danced with the body. でマハプラブは自らそのハリダス・タクルの体を持って踊り始めました。 Because if someone is chanting Hare Krishna, then the body also becomes transcendentalized. なぜならそのハリクリシュナを唱えているものの体も超越的なものになる。 This was further proof of the principle I said earlier from the Bhagavatam of the prarabdha karma changes. でこれはその先ほど言ってたそのチャンティングをすることで現在のカルマが変わるっていうその証拠でもあります。 Otherwise, Mahaprabhu would not pick up the body of an ordinary person and dance. なぜならマハプラブは普通のね体を持って踊るはずがないからです。 They made a samadhi for Haridas Thakur on the beach, and they all personally put sand. で海岸でそのハリダス・タクルのためのサマディを作ってみんな砂をかけたわけです。 And then they had a big festival to celebrate the life of Haridasa Thakur. で大きなフェスティバルをして。 So Mahaprabhu glorified his pure devotee, and Haridasa Thakur saved the world by his example of chanting Hare Krishna. でマハプラブがその自身の純粋な献身者をたたえ、ハリダス・タクルは自分の生涯の例を通じてそのハリクリシュナの教えを広めた。 So we should take some lessons from this, that
never stop chanting Hare Krishna. この話から得られることは、まずはハレクリシナの唱えるのを絶対にやめない。You'll have ups and downs in life, but don't stop chanting. 人生でどんなことが起きても絶対にやめない。And have compassion for others. Try to give the holy name to as many people as you can. でもう一つは人々にそのね、同情心というか、 Because 聖なる皆を与える。people everywhere are suffering. なぜなら世界中の人々たちはすごい苦しんでいる。And the only way they can be happy is if they can receive this process of chanting Hare Krishna. でもその唯一幸せになれる方法はその聖なる皆のチャンティングを授かる。Srila Haridasa Thakura ki jai. Now let's see if you have a question or a comment. 質問や感想がある。Because you owe 3 from yesterday. だからね、3つね、残ってる。Yeah? Yes. 感想は、チャイタンチャイタムリタ読んでて、ハリダースタークルのその拷問を受けるシーンとか、もう本当読んでてすごい涙が出てくるんですけど、ジーザス・クライスト、イエス・キリストと重なるし、なんていうか、組織とそのなんていうか変だろう、組織とその自分の信念とはちょっとまた別な部分があるから難しいんですけど、やっぱりそのなんて言ったらいいんだろう、いつも選択肢がこう私たちも与えられてて、クリシュナを信じて生きていくのか、それともそのチャンティングを捨てて生きていくのかって、いつもこう選ばなきゃいけないっていうか、私はやっぱりね、時々物質世界が楽しくて、クリシュナ意識いいやって思う時もあるんです。イスコンにはイスコンの良さがあるんだけど、時々嫌になってしまって、でもやっぱり続けていかなきゃいけないと思うし、組織にいなきゃいけないって思います。Many quotes. So first, this is all reflection, but she also reading Chaitanya Charitamrita, and when she reads about the whole scene of the execution, tears flow, and it really overlaps with Jesus Christ. And also, she realizes that we always have those two choices, whether to follow Krishna and chant or follow societal norms and abandon chanting. And sometimes she feels that she is attracted to the more material aspects, and sometimes she feels like I know that ISKCON is good, but sometimes she doesn't. She's like, I wish I could. And she has those feelings, so she's feeling that it's sometimes quite difficult to make that decision to always chant. Yeah. So it's good job. It's a long life, and we may go through various periods in our life, that some harder than others. 私たちの人生はすごい長いね、それいろんなね、フェーズがあるわけです。And sometimes even it's possible that the practice might dwindle. で、そのね、自分の修練がなんていうんだろう、怠っちゃう。で、そういうのもあり得る。But it's a very valuable. It is very valuable to know what to come back to, the chanting of the holy name. でも自分がどこに戻ればいいのか、それが分かっているのもすごい大事。Because no matter what we do to try to solve our problems in life, でね、自分の人生の問題を解決するどんな方法を取ったとしても、we'll find that they're not solvable. それが解決できないって気づくわけです。And no matter how attracted we become to any materialistic aspect of the world, でどんなにそのね、世界の物質的要素に魅了されたとしても、we'll find again and again that it's a mirage. 何度もそれは幻想のようなものだと気づこう。It's understandable that we may at certain times become
distracted. でいろんな時にその何々集中が切れちゃうっていうのは理解できる。 But if one keeps coming back to the holy name でもそれがあったとしてもその聖なる皆に戻ってこれれば and taking shelter again and again, でその聖なる皆に身を委ねて保護を求めていれば at some point we'll be able to get some momentum to keep going. で何らかの時点でずっと続けられるっていう力みたいなのが得られる。 Of course, the Bhagavatam says, Ante Narayana Smriti. The most important thing is to remember Krishna at the end. 最も重要なのはその生涯の最後にクリシュナを思い出す。 And the way to do that is to practice during the hard times or the good times in this life. でそれをするには楽しい時も困難な時もその唱え続けクリシュナを思い続ける。 May not be perfect, but if we keep coming back to the holy name, He's so merciful, He will help us. 完璧ではなくても、何かあって聖なる皆に戻ってこれればその聖なる皆は私たちを助けて守ってくれる。 Thank you for your comments. Hare Krishna. Two more just to make up for yesterday. Yes. One reflection. Yes, Prabhu. There is no difference between Krishna and his name. There's no difference between Krishna and His name. And one question. And a question. In the material world. In the material world, We are having a material body. we have a material body. Aspects and everything, and we just want everything to have it. And we want everything by habit. Yeah, we want everything. Yes, we want so many things. We develop habits. Yeah. And I want to know when to start chanting, because okay, fine, this is not the time to chant. Let's take some time, enjoy the life. Question is when to start chanting. Yes. Somebody might think, well, I have to enjoy life, Yes. and then I can start chanting later. Yes. Okay. でも質問なんですけど、私たちは物質的な体を持ってて、何でも欲しいと思ってその物質的世界を楽しみたいっていうそういう傾向があるわけですけど、いつチャンティングを始める？一般的に考えるとまずは物質的世界を楽しんでからチャンティングに行けばいいって思う人がいっぱいいる。だからチャンティングはいつ始めればいい？ Last year, when I was traveling, a godbrother of mine told me he wanted me to meet somebody. で去年旅してる途中でそのガッドブラザーに誰かに会ってほしい。I was on my way. I was flying and going to some city, and my godbrother called me and he said, "I'm taking care of this man. He's been connected with ISKCON, not fully practicing, but he's been connected for many years." で私はどっかに向かうはずだったんですけど、そのガッドブラザーに今誰かの面倒を見てるんだけど、その人はイスコンと完全に修練はしてないけどイスコンと長年つながっている人だ。He said now he's dying. で今死ぬ間際だ。He may have like 2-3 weeks. 2-3週間あるかないか。 And he said, I want you to please come and meet him. どうか彼に会ってください。Because my godbrother, he was trying to help this man at the end. で私のガッドブラザーはその人の死ぬ間際に彼を助けようとして。Because the man had become very sincere. でその人はすごい真剣になって。He was a pious person. Very, he was good. He came from, その人すごい敬虔な人。 but he didn't have much sadhana. あんまりサドナはなかったんですけど。So I went to meet him. 私は彼に会いに行き。 It was a very amazing experience, actually. 素晴らしい経験でした。 Many things happened. いろんなことが起きた。 I sat down to talk to him, and he grabbed my hand. 彼と話すために座ったらすぐに私の手を掴んで。 And, we had instantly a very close connection. で一瞬にしてすごい親密っていうかすごい強いつながりを感じました。 And he was pouring his heart out to me. 彼はすごい胸の内を全部打ち明けて。 He told me, I've been working my whole life to make money. 私も人生を通してずっとお金を稼ぐために働いてきまし
He said, always thinking how to make more money. いつもどうしたらもっとお金稼げる And か not just make money, how to keep it. そしてその稼ぐだけじゃなくて So そ it れを gets away. 他にお金どっか行かないようにそれを And you ね持ち have 続 to ける方法 put it in no-load mutual funds and なんか make a revocable living trusts and all these things. You know, it's like you don't lose how to, not to lose money. ねそのお金がどっか行ってしまわないようにいろんなところに保管して He said, now I'm losing my life. でも私は今自分の人生を失い And he said, I know I should stop thinking about money. でお金のことを考えるのやめるべきなのは分かってる He said, it's very difficult. でもすごい難しい He said, I have so much momentum from always thinking like this. Now I know I'm dying, but I can't give it up. 今ずっとね生涯ずっとしてお金の稼ぎ方について考えてたから今死ぬ間際になっても考えることが止められない So Prahlad Maharaj says, Komara acharat pragno dharmam bhagavatamiha durlabham manasam janma tadapya dhruvam artadam. So this principle is true. You start when you're 5 years old. Where did they say? Prahlad Maharaj. でプララード・マハラージはそこで、5歳のうちからチャンティングを始めるべきだ He was telling his school friends, they were all 5 years old, and he said, don't think like this, that later I'll become. でプララード・マハラージは友達にね学校の友達に後でデボーティになるからそういうふうに考えちゃいけないで今すぐチャンティングを始めるべきだ Every day earlier you can start is a benefit for you because the ultimate goal is to remember Krishna at death. そのね死ぬ間際にクリシュナのことを思い出すっていうのがゴールだから、始めるのが早いほどいい早ければ早いほどいい I know you asked that question for the welfare of the world. なんかね So one more to make up for our debt yesterday. One more question or comment. Yes. From today's, can I ask something? From today's class you can ask, yes. Holy name is more merciful than The holy name is more merciful than Krishna. It's because Lord Chaitanya bring it from Because Lord Chaitanya brought the name. Is that why? 先ほどその聖なる皆とクリシュナ同じだけど聖なる皆の方が慈悲深いとおっしゃってましたけどそれはシューチャイタニャ・マハプラブが聖なる皆を授けてくれたからですかっていう質問です Well, it's poetical because really Krishna and his name are the same. それは何だろう詩的その本当はクリシュナと聖なる皆は同じ But this is the beauty of the spiritual world. There's also variety or nuance. でもそのね精神界の美しいところの一つがその同じあっても何らかのバラエティがあったりとかそういうニュアンスの違いがある So what you said is true. But because Chaitanya Mahaprabhu brought the name, it has special significance. でそのチャイタニャ・マハプラブがその聖なる皆を授けてくれたからもっと慈悲深いっていうのはある意味では本当です The holy name is always potent. Satya Yuga, Treta Yuga, Dwapara Yuga, Kali Yuga. 聖なる皆はどんな時代においてもいつも完全に効力を持っている But when Mahaprabhu came and he chanted the name, he put prema in it. でもチャイタニャ・マハプラブが降誕されてそのね聖なる皆を唱えた時はプレマもそこに注入したわけです This is mentioned in the Chaitanya Charitamrita. でこれはチャイタニャ・チャリタミタにも書かれています Very special distribution. すごい特別なその聖なる皆の配布 If you chant that name coming through the disciplic succession from Mahaprabhu, then you'll get that prema. でマハプラブから伝わるその指定継承によってそのチャンティングをすればその特別なプレマも得られる But in the poem that I mentioned, it means that although Krishna and his name are non-different, the name is more merciful. で先ほど私が言ってたそのね詩にはその聖なる皆の方がクリシュナより慈悲深いと書かれている He says that the name will follow you wherever you go. その聖なる皆はあなたがどこ行ってもあなたの後をついていくと And even if you fall away from, for instance, coming to see Krishna in the temple, もしあなたがそのね道をそれても例えばねお寺でそのクリシュナを見るのをやめてしまったりとか and maybe you try to get away. You say, I don't want to think of Krishna ク anymore. リシュナのことはもう考えたくないってそうやってそれようとしても
But somehow the name will come and find you. でも聖なる皆は何らかのものであなたを見つけ出す。 So the name is more proactive. 聖なる皆はなんていうのもっと何活動的 You can, yeah, 主体的 you know, you may, I'm go for a, huh? You say, I'll go away for a long vacation to Bora Bora. ボラボラにすごい長いバケーションをする歌としても And there somehow you'll hear it. Hare Krishna. 何らかのねハリクリシュナで聞き始 And め it's like, what was I thinking? I should be chanting Hare て Krishna. そこで自分は何考えてたんだろうってハリクリシュナ唱えてるべきだったって The name comes into the whole world. Bhaktivinoda Thakur says he comes into the dark material world and he lights up everyone's heart and says, you come back home. でバクティビノのタクはそのねこの暗闇の世界に聖なる皆は入ってきてみんなにその内側から光を灯してくれる So although Krishna and his name are non-different, Harinam Prabhu is special. でだからそのクリシュナと聖なる皆は同じだとしてもハリナンプラブはすごい特別 The most portable of all deities. ね最も持ち運びのできる神 You can go everywhere and tell everyone Hare Krishna. You can write it down, give them here, Hare Krishna. どこに行ってもね誰かにハリクリシュナって書いてあげたりね言ったり伝えたりすることができる And Prabhupada writes, even more important than saying Hare Krishna is Nitai Gauranga. でプラブパーダはそのハリクリシュナを言う唱えるよりもニタイゴーランガっていうのが大事だ Because Nitai Gaur, they're Krishna, but they're distributing the holy name. でニタイゴールっていうのはクリシュナなんですけどその聖なる皆を、配っている And although there's offenses to be avoided when chanting the Hare Krishna mantra, when you chant Nitai and Gaur, there's no offense considered. まあそのハリクリシュナを唱えているとそういろんなね避けなきゃいけない冒涜があるんですけどニタイゴーラを唱えている時はそういうのは全く関係ない We were on our yatra and we were in Navadvip Dham. でヤトラでナバディプタウンに行ったんですけど We were at Dhameshwara Mahaprabhu. ダメショラマハプラブに And we had this big kirtan going on, Hare Krishna, Hare Krishna. ですごいね大きな盛大なキルタン And there were 5 Mayavadi sannyasis that came to look at us. でそこでマヤワディのサニャシが5人ほどで私たちを見に来た We had devotees from Europe, America, Japan, China. 世界各地からいろんな献身者がいて But they wouldn't chant Hare Krishna. でもそのマヤワディのサニャシはハリクリシャと They were just watching us. ずっと見てるだけ And then we started chanting Nitai and Gaur. でそこでニタイゴールって唱え始め There's that song we sing, Doyo Nitai Chaitanya Boli, Nachire Marman, Nachire Marman, Nachire Marman. And so we started singing that song. その歌を歌い始めたら And all the devotees were going wild. ギター禁止でみんなワイルドになって And I looked over and the Mayavadi sannyasis were dancing and they were chanting, Nitai Gaur, Nitai だからそのマヤワディのサニャシたちも踊ってチャンティングしてた And I thought, it's really true. あ本当だなって So Prabhupada said you should chant Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasari Gaur Bhakta Vrinda. And then chant Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare. So what you said is true about because it's being distributed by Chaitanya Mahaprabhu, it has special power. だからその聖なる皆はチャイタニャマハプラブによって配られたからもっと効力があるっていうのは本当です So we make a prayer on this day of the disappearance of Srila Haridasa Thakura. で今日そのハリダスタクルがこの世を物質的世界を去った日にお祈りを捧げます Dear Srila Haridasa Thakura, ハリダスタクル if you so desire, じゃああなたがそう望むのであれば please bestow upon all of us who are in this room and watching online この部屋にいてネット中継で見ている人たちにどうかして a deep taste for chanting the holy names. そして聖なる皆を唱える味わい And please empower us to distribute it to as many people as possible before we leave this world. その味わいを与えその物質的世界を去る前に一人でも多くの人たちにこの聖なる皆を配れるよう Thank you. And also, please inspire everybody in the Hare Krishna movement. そしてハリクリシュナ運動のみんなにそのね、力づけてください
so that everyone in the world becomes inspired by the chanting of the holy names. そして聖なる皆のチャンティングによって全ての人が力づけられるように Thank you for considering our request. そういう恩恵を与えてください。 Everyone here or online who agrees with these ideas in part or in whole, この祈りに完全にでも一無にでも賛成する方は please say Hare ハレクリ Krishna. シナと唱えてください。 Hare Krishna. And if you're driving your car listening right now, please roll down your window and say Hare Krishna. 車を運転しながらこれ聞いている人は窓を下げてハレクリシナと唱えてくだ And if you're listening from home, please open a window and say to your neighbors, Hare さい。 Krishna. 家から聞いている人は窓を開けて近所さんにもハレクリシナと唱えてください。 Gaur Premanande. はいハリボー Nitai Gaura Haribo. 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 Nitai Gaura Haribo. Nitai Gaura Haribo. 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 Nitai Gaura Haribo. Vanshakapalubruscha Kripasandabevacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Let's hear for Anjali translation. Thank you very much. Vaisesika Prabhu ki jai. Jai. Srila Prabhupada ki jai. Gaur Bhaktivinoda ki jai. Nachari Armarman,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  hey, Nachari Armarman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 .